Right now here coming to the Lychee Farm. You are good chickens farm. Here around the mountain. We walk up here. Oˇ, chaw haˉ piˇ hk'aw gaˬ meh meh htaꞈ oˇ htaˇ, ha hk'awꞈ, ha k'awˇ jeˇ shehˍ paˍ shiˍ leh ha ca htaꞈ la ve. Ngaˬ lychee ceh meh mehˉ le shaˉ laˬ. Lychee fruit tree. Oˇ, a k'awˇ jeˇ shehˍ paˍ ve nawꞈ jaˇ law lo ngaˬ. Oˇ, nawꞈ jaˇ law ngaˬ shiˍ. Fruit tree. A mvuhˇ hpu baꞈ laꞈ shawˍ te laˇ ve ngaˬ nawˬ naꞈ sha ca sha hk'awꞈ. G'aˇ hteꞈ vaˇ vaˇ te leh taˇ taˇ te peuˬ peuˬ. Heh, chaw law law te leh ngaˬ chaw nawˬ haw hoˉ leh chaꞈ te ngawˉ leh a laˬ ve mehˍ. Chaw ngaˬ nawˬ haw ngawˉ pa la ngaˬ ngaˬ. Sha caˇ ve mehˍ mehˉ le shaˉ laˬ chi laˇ yaˇ shiˍ cawˬ lo ngaˬ. A hpaˇ lo te a ve, a hpaˇ lo nawˬ a hpaˇ lo chi keh tiˍ laˬ ve sha caˇ ve mehˍ. Yawˇ taˍ laˇ ve ceh, yawˇ a sha hawˇ ve ceh. Sha caˇ ve. A meh yawˇ nawˬ suhˆ shiˍ hk'a bvuhˆ leh ca caˇ la k'o leh, a nawˬ yaˇ daꞈ law ngaˬ yawˇ k'o nawˬ k'awꞈ laˬ k'o meh ve awˬ yaˇ cawˇ dawˇ ve. Meh ve awˬ yaˇ cawˇ jaˇ law. A nawˬ, a k'o maˇ faˉ shiˍ keh meh ve awˬ yaˇ k'awꞈ laˬ, liˇ ci shiˍ keh meh ve awˬ yaˇ k'awꞈ laˬ k'oˆ leh, a nawˬ k'awꞈ laˬ ve awˬ yaˇ cawˇ jaˇ law. Nawˬ taˍ laˇ hehˉ k'o nyi k'awꞈ htu baˬ te la ma deˇ laˇ leh aˉ htu baˬ ve ngaˬ. Hehˉ k'o htu baˬ ha te awˬ shaˉ nyawꞈ hk'e jaˇ leh chi hk'aw, haꞈ shaˉ ve hk'a leh nyawꞈ neˇ hk'aw leh nyawꞈ jaˇ ve ceh caˉ tcuh taˍ. Hk'a daꞈ chiˉ hk'a leh naˆ tsuhˇ ho mo leh yaꞈ hk'aˇ ma leh g'a bawˆ ve k'o ma awˬ shehˍ ma caˉ tuˬ. A k'o, oˇ a te k'o, awˬ hpehꞈ ma awˬ hpehꞈ shaw caˇ hk'a leh awˬ hpehꞈ aˉ daꞈ daꞈ ce keu leh aˉ nyawꞈ ve. This is the called lychee, lychee fruit that very famous in the diet market right now. They say good diet for fat, to be lower cholesterol. Very expensive fruit, but it's very cheap here. They call lychee right here everywhere. This is my brother chicken's farm. Right here, lychee shiˍ mehˍ. Nawˬ lychee shiˍ a leh, awˬ chaw awˬ shiˍ awˬ paˇ paˇ keh htaꞈ te leh htawnˍ ve hk'a, nawˬ yuˬ ve leh awˬ chaw nawˬ cawˬ k'oˍ shiˍ paˇ keh hk'awꞈ keh. Ngaˬ g'a ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ suhˆ shiˍ. Lychee shiˍ k'oˆ ve. Lychee shiˍ. Chi hk'aw chi chi maˇ nawꞈ daꞈ ve teˇ kaꞈ teˇ cehˬ ceh neh nawꞈ ve law. Hk'awꞈ g'a leh leh yoˬ. Oˇ nawˬ k'awꞈ laˬ ve yaˇ cuˇ caˇ meh nyi nawˬ chi hk'aˬ maˇ gaꞈ cawˇ k'awꞈ meh baˬ peu eˬ ve yoˬ. Ngaˬ chi nawˬ meh baˬ keh meh baˬ viˉ nawˬ aˉ k'awꞈ kaꞈ shehˍ g'a caˇ k'o yaꞈ viˉ dawˇ ve. Oˇ chaw mehˍ k'aꞈ ngawˇ k'a hpuˇ a ve meh baˬ ve. Oˇ teˇ g'aˇ ngaˬ nawꞈ haꞈ sha laˇ ve. Oˇ yaꞈ law meh nawˬ meh kaꞈ k'oˆ leh ngaˬ meh kaꞈ hpuˇ a law. Oˇ caˇ leh mehˉ le shaˉ laꞈ. A pa caˇ ve mehˍ g'aw chaw awˬ shiˍ. Oˇ, caˇ tuˬ daꞈ jaˇ awˬ yaˇ cawˇ jaˇ tuˬ. Hk'a bvuhˆ leh g'a caˇ k'o le tuˬ nyi hk'aˇ suhˍ jaˇ ve. Oˇ teˇ g'aˇ laꞈ haˉ laꞈ haˉ ve awˬ cehˇ cehˇ daꞈ ve a g'a caˇ ve awˬ cehˇ nyi ve. Oˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ k'o chi laꞈ haˉ cawˬ shaˉ cawˬ a g'a caˇ ve oˇ ve a ceh laˇ mehˍ. Sha taˍ mvuh k'o g'a caˇ keh. Oˇ, a ceh nyi hk'a nawˬ, nyi hk'a nawˬ, awˬ chaw maˇ heˆ. A shaˉ nyi keu a laˇ.